Vaadake, kui ilus päike paistab. Neljapäev, kell on kaks läbi. Mõnus. 19 kraadi viludas. 9. september. Ja tulin metsa jalutama. Mõnus, soe, soe tuul. Ja kus ma olen? Ma olen teeristis, metsa sees. Jumala äge, vaatan, et siit läheb üks tee, tuleb siit, tulin mina. Mul on võimalus keerata näiteks paremale, minna sinna. Või minna otse. Või minna vasakule. Loomulikult on võimalik minna alati tagasi. Aga miks ma tahtsin teha selle video? On sellepärast, et teeristid on kuidagi sellised maagilised valikute koht ja praegu on selline mõnus tuul, pehme ja soe. Ma olen lühikeste pükste ja lühikeste käise särgiga nagu mõnus on. Ma arvan, et üle 20 kõvasti on päikese käes. Metsas on nagu ikka natuke jahedam. Kuulete, kus tuul on. Selline mõnus tuul on. Kuidagi hea selline. Selline hea, mõnus päevane metsane jalutuskäik. Väga, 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 väga vahva. Puud kõiguvad ja konna nägin ja rähen oli puu otsas ja mingid imelikud metsahääled metsale omapärased. Selline lihtsalt tahtsin teiega jagada seda rikkust. Et kui sa saad tulla päeval metsa jalutama, see on rohkem kui mõned miljonärid ja teised inimesed suudavad endale lubada. Ja alati ma paitan seda kuuske, kui ma lähen siit mööda. Ma katsun puid ja jõuke mõnus energia saab, kui sa kõnnid väikse jalutuskäigu. Aga see rikkus, metsa kõndimise rikkus, ka seda ma tahaksin sinuga jagada. Tule ja koge ise ka, praegu on veel ilusaid ilmasid ja see võlu, mis siin on, see tuule puhumise võlu. See mõnus värske õhk, kuiv, äge. See on nii rahustav. Nii mõnus ja terveks päevaks 15 kas või 20 minutit kõnnid lihtsalt vaatad, paned asju tähele, annab nii hea tunne ja näed, siis on, siin on ämbliku võrk, võtame ilma ämbliku võrguta pihlakaid, näed, saad suhu pista natukene mõrkas haput mulchet. Kui nii rahulikult edasi. Naudid elu. No nii. Selline mõnus metsavideo. Ja alati mulle meeldib katsuda neid puid, kus on sammal peal. See on selline mõnus. Väga, väga hea. Olge mõnusad, olge sõbralikud, olge heatahtlikud. Nautige elu väikseid detaile, seda rikkust, mida paljud ei näe või veel ei oska näha. Aga ma soovin, et kõik näeksid ja tunneksid. See teeks meist kõigist palju paremad inimesed. Endale, inimestele meie ümber. Ja tunne on ka parem. Olge mõnusad, tšauka, tšauka.